panas. Kan main apa? Hei, sini dek, Gibran, sini lo. Halo, kita mabuk ta? Enggak. Mabuk irang. Mabuk irang di pantai ya. Iya. Iku lho, ambek kamu. Ambek iku lho, ambek sokan. Gibran main apa? Main pasir? Oh gitu. Main air mau? Air pantai? Takut. Mana? Jangan. Ya. Dia mau renang. Jangan deket-deket. Jauhin dikit. Ini jatuh loh. Tuh kan basah kan papi kan? Up, stop. Gibran mundur, Bran. Sini. Mundur nggak kuat badannya. Jangan jauh deket. Stop. Gibran. Stop, sini. Gibran mundur.
Mundur. Kan, dibilangin, ayo mundur, nah kan, bahasa kan, mundur, dibilangin, tak percaya. Mundur, Gibran. Mundur. Mundur. Sini. Ada mundur. Mundur. Jangan lari. Gibran, mundur. Wes. Situ. Ngapa saya tak jerojo?